Бастакы түһүмэх аата бил. Бу түһүмэххэ кэрэ аҥаар эйгэтигэр сыһыаннаах ыйытыктарга ыалдьыттарбыт хоруйдуохтара. Өс хоһоону ситэр. Уол оҕо төрөөтөҕүнэ суор үөрэр, кыыс оҕо төрөөтөҕүнэ Кыыс оҕо төрөөтөҕүнэ ыт үөрэр. Былыр өбүгэлэрбит кыыһы кулун тутар ыйга сүгүннээбэттэр эбит. Тоҕо? Кулун тутарга кулун тутар кулукаттаах дииллэр да. Билбэт этим. Бэйэм Хөпкөттүм да? Аа да? Ол иһин? Ол иһин дьахтар тохтоох булары кулукаттаах буолар. Кулун тутар халлаанын курдук кубулҕаттаах дьахтар буолар диэн. Буолар. Сахалар өйдөбүллэригэр дьахтар уйатыгар оһох өттүн диэки сытар. Оттон эр киһи улаҕа өттүгэр. Тоҕо? Дьахтар ханна диэтин? Тохтоо эппиэттии иликпин. Дьахтар ханна диэтин? Оһоҕо өттүгэр. Оһоҕо өттүгэр, эр киһи улаҕа өттүгэр. Оһоҕо өттүгэр. Ата дьахтар халааска утуйуохтаах ол иһин да. Ээ, дьахтар маннык түүн оҕото эн турдаҕына оҕотугар кэлэр буолар. Эн бакин да таан. Дьахтар туран аһан астыахтаах, уотун оттуохтаах диэн буолбатах этэ да. Так, тупутуха. Логически. Ми кene илэ хосуган. Ото оннук Товарищтуулар буолла. Так, дьахтар бэтэрээ оһох диэки сытар, эр киһи улаҕа түгэр сытар. Дьахтар түүн элбэхтэ турар. Логически тугудаха. Дьахтары били былыргын били эр киһитээҕэр хуолтатын арыыча намыһахтык туталлар буллаҕа дии. Ол иһин абааһы киирдэҕинэ бастаан дьахтар иһиэтин диэн. Яамманы кыһалаах. Урут кыраачча дейин били кимнии дара маннык утуйар иин буллаххына бырааккын иинэ жиггит утуйар буллахха наар улаҕа быдьаһаан дии түүн абааһы кэлэн аан бастаан бэтэрээхэтин. Атен билигин улаҕаттарым ду бэттэ хатаан. Биһиэнэ маннык икки түнэ манныктаах бар. Эн хата хатаан. Мин улаҕа. Аты тоҕо улаҕа хатаан диэн. Кэргэнин турар игин буллаха. Түүн оҕо хатар хайыырын буллаажы. Оттон арай кыра оҕо тоҕо буллаан. Оҕо хайын сыһына охта. Сыһыннахта, хохта. Дьахтар улаҕа аһытар диэ. Ай билин көрөөччүлэр биле олороллор не акаалы була хадак тайбаттары иңилдире. Аа, ди, явно. Так, дьахтар. Беренебит диэн беренебит. Наһаа хонну хаятылта чайладым. Тоҕо? Дьахтар буоллаҕына эр киһини куһаҕан тыынтан харыстыырын Бар малина Абааһы, абааһыга Жалаадна. Ийэ киһи дьиэтин-уотун хомуйарыгар, остуолун бэлэмнииригэр, оҕотун аһатарыгар илиитин таһынан отой туттуо суохтаах эбит. Тоҕо? Туттуохтаах. Аха, илии таһынан кутар диэн ити туох Куһаҕан. Орто үйэлэртэн кэлбит өйдөбүл сөп. Тоҕо диэтэххэ, дьону былыр ити үспүйүөннэр түөкүттэр игин атарабы гыналлар бараас ыраахтааҕы илээх дьон ону били биһилэх кэтэһдилэр печатка ол иһин чаат баара ону били тагылы банкет буола турара ону кэлэммэн биллэрбэккэ маннык чик илии таһынан хүөкээн биһэллэрэ биллэхтэрин ол онтон ыла итинник өйдөбүлгэ били илии таһынан кутар була бу уоту илии таһынан аһаппаккын ууну маннык илиин таһынан куппаккын диэн кинилэргэ ол аата куһаҕаны баҕарар киһиэхэ оннук гынаҕын диэн Мин билэр эппин хэп куһаҕаны оннук гыныллыы охтоох диэн билэбин эрээри ити эн кэпсээбиккин хаҕа биллимчэ Биэс уолаттарын уоттаах сэрииттэн бүтэһик тыыныгар дылы кэтэспит ийэ аата. Малгина. Малгина. Тоня Малгина. Эн хите истибэккин даҕаны дии. Ай, ой, извините. Вот это ми местеликпин оҕостун. Эй, бүтэлигин оҕостун. Ханнык айымньыга сэттэ араас дьахтар образтара ойууланалларый? Өксөкүлээх Өлөксөй саха дьахтарын сэттэ мэтириэт. Тохтоон эрэ. Бүттэ да? Бүттэ. Да. Бүттэ. Биһи маны серьезный буолуохтаахпыт да. А, Эһэ хадара наһаа серьезный. хадара бу. Эһэ Белоусов кэлэн олорор. Аа, ди өркөн диэки. Аа, она дары хаятым. Иккис түһүмэх аата көр. Бу түһүмэххэ кыттааччыларбыт биллэр араас суруйааччылар, поэттар, фейсап сыһыарыы нөҥүө уларыйбыт мэтириэттэрин таайыахтара. Не Вася? Кэрэ. Чэпчигиттэн хаалаан. Мин ханаабар бу ким? Владимир Маяковский да. Бу таҥаһа иҥ бэйэтин кэнэдэми. Хере-хере уларыйбытта. Кырдык сааһын ылан биэрдибит манна. Чолкай нучча Маяковскай. Баттаҕа иҥ бэйэтин кэнэдэ. Гема Маяковскай хыңааҕа маннык туох буолла. Маннык маннык буолуохтаах. Квадрат оҕус. Бэрэ Ким Нучча дии бу. Нючча ха, чуоккай нючча. Александр Блок буотахта. Ой, ой, ой. Есенин буолуохта. Ну Сирен Есенин. Сирен Есенин. Так. Ким Бу поэт да? Суруйааччы. Арарасын да? Поэт этээриҥ да? Оттон ким буотахта? Э, маннык төһө хөп булуохпутун диэри бара туруохпун хөп Баттаҕа Осип Мандельштам диэххэ. Чеховта. Антон Павлович Чехов. Эбиттиэ. А, мен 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 мен. Алексей Алексеевич Кулаковскай Алексей. Экемитигер баалы. По 0,5. Марина Цветаева. Ой. Анна Ахматова. Правильно. Эти Младший. А, ди. Бу хамы Александр Сергеевич Пушкин. Не барахсан. Маны көрүкнай. Дээрэ. Эмиэ Пушкин дии. Кимин бу кэллэ дии. Кимин этэй? Александр Блок. Ох, атын эбит. Ким ити Ой, наһаа биллэр хаартыска бун. Пушкин курдук ыртаах. Эдэр да. Борис Пастернак вот. Ган Христиан Андерс. Ай, простите. Көрдөхө бара хахала инженер. Хайа? Сергей Есенин. Э, маан Есенин диэн баран Есенин кэлбите баттаҕан Не лето дии. Ким? Джоан Роулинг. Правильно. Мен мукейин онтырып бэтим. Эйнеха. Ким ийде? Бу бэйни харсыда да? Тоқтар ээ. Бу чара. Тоҕо баттыгын Мин биллим. Хаха да. Сая да. Кими? Мин этэбин. Этери? Даана Сарт. Ээ, кини битчиге чыктаган. Ким диэн эмээхсин ити? Мин билэбин. Ким диэн эмээхсин? Эмээхсин. Наһаа элбэх крылатай фразалардаах. Раневская. Эй, хоох, ким диэн этэй? Наһаа элбэх били күлүлээх бай фразалардаах сөсөйи. Оттон мин эмиэ Фаина Раневская дии санаабытым. Кини уотаҕа эбит да. Оччоҕуна Марина Цветаева бу бу элбэтэх идэ уох. Бэрэ ити наһаа биллэр то бүрүсүөскэ быһалаах ти. Ой. Бөтен, чоҕуна. Раневская же. Эй, Агата Кристи. Ити сайа бытта. Правильно. Үчүгэй. Үс түһүмэх аата сайын. Бу түһүмэххэ кэрэ аҥардар сүрүннээн туттар малларын көрбөккө, илиилэрин иминэн тутан көрөн таайыахтаахтар. Дьахтар молодец ипэтэ. Хайыгына. Вот баргын туохун. Барбын. Бу улаана туох били маннык Били. кыра хоҕусчи. Вот это Короче, бу били хайыллар дииллери. Урмяналыыннар игин кисточка. Принимаем. Тара, аны мин да. Бу туох били көстүүмтэн быылыгынылар, таҥастан быылылар ролик. Принимаем. Бастыҥа. Принимаем. Бу туох били массажер диэби курдук. Били түөчэлэр. Туох массаж болутта? Илии атах, атах диэххэ Хыдыры? Быһылаах. Бу. Ото билбэтим мин манныгы Сирэй киэнэ. Эй, ты прости. Это массажер диэн барар ини. Это принимайдылар дуохтону биһи бар баппыт. Аңарын да. Все, мин ди. Уолаана туох. Били. Ото туга хоохчу. Пудра диэригин бутун ону били губката хоохчу. Олаата? Олаата? Эманан барды. Пустой бүппүт то. Пудра. Пудра. Так Бүппүтэн албыттан. Духу! Да? Ага. Чаһы. Ытарга. Бөҕөх. Миэнэ барыта бастыҥа да бөҕөх. Но? Эйэнэ атах массажтыыр. Бу били биһилэх маннык Альбина Михайловна Дегтярева киэнин курдук. А, били маннык уһун. Аха, маннык ортотуна оҕуллар. Биһилэх батта. Мамаада. Бүттүбүт баһылаах. Уу-чумпу. Төрдүс түһүмэх аата таай. Бу түһүмэххэ литератураҕа сыһыаннаах ыйытыктарга кыттааччыларбыт хоруйдуохтара. Ханнык айымньыга Мыычаар ийэтин содулугар киирэн кэргэнин суох гыммытай? Туохха? Ааскарга сүппүти. Ааскарга сүппүт. Кини памятнига мантан чугас бар. Ааскар айымньыларын көсүппүт. Настя только. Кини аатынан театр бар. Кини аатынан театрда. Отол айымньы авторына аатынан театр бар. Ойуунускайда. Шутка. Суорун омоллоон. Аанчык. Ой, ити аанчык терин Ханнык номоххо ат хаамыытын ахсын кыһыл көмүс манньыаттары уурбуттарай? Э, конек горбунок чистым. Билэн да? Номоххо диэ. Оттон Дэн элбэх пааймньыга бар. Хара кыталыкка ким баар этэ, төлкөҕө баар этэ. Так суолдьута толбонноох. Бу ханнык айымньыттан ким тылларай? Что значит имя? Роза пахнет розой. Хоть розой назови ее, хоть нет. Шекспир, Ромео Джульет. Туйаарма куобаттаҕын уһуна хас былас уһуннааҕый? Аҕыс былас уһуннаах. Буолуохта. Тоҕус да. Тоҕус былас суһуохтаах, толбоннурар суһуохтаах Туйаарма Коля. Оттон звучная быдан аҕыс былас диэн алдыкси. Таҕыс быластаахтар эмиэ бааллар. Тоҕон диксен. Былас диэн бачча. Ата. Элбэҕэ. Ону ханна хуҥунан тараана. Дии да. Хампуун баалара. Нет, это чуть-чуть истин. Аны курдар игинде өртөр. Ай-ой. Бэйбэрикээн эмээхсин ханнык оту түөрэн ыларый? Бэйбэрикээн эмээхсин хас ынахтааҕы диэр Хардааны хэбэкки. Я шутка. Биэс салаалаах бэрдьигэ соту булар. Миэхэ эбэкки буолла да Ардаан. Или ныргуһун. Ханнык сэһэн геройдара тапталларын күүһэ ыарыыны кыайбытай? Араҥ уонна таптал. Николай Якутскай. Ханнык айымньы тылларай? Я к вам пишу, чего же более? Что я могу еще сказать? Теперь я знаю вашей воле меня презрением наказать. Пушкин Евгений Онегин. Письмо Мин мин булаана ту опералы тын бүгүн көрбүтүм һэ. Евгений Онегин. Аха. Евгений Онегин баары. Ханнык саха историятыгар кыыс кутуйахтардыын доҕордоһоруй? Күөрэгэй. Сааскы кэм ромаҥҥа Микиитэ ийэтин аата ким диэний? Эн билэҕин. Микиитэ уол ийэтэ ыарытар диэнтэн хаҕылынар ромаммыт аата Бэрэдэр дьиэтэ дуо? Ох, оломнан бис. Бу үс хонуктааҕы талан көрбүтүм ээ. Уу, ким этэй? Нууччалыы ааттаах. То ли Катерина, то ли Анна диэби курдук этэ. Эн жэбжей диэн наамыса? Аха. О, я позор эбиккин доҕо. Арыпыана э. О, Кей? Сөдүөчүйэ. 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 Феодосия. Ханнык айымньыттан бу этии ыллыбытый? Она была порядочная женщина, подарившая ему свою любовь, и он любил ее. И потому она была для него женщина, достойная такого же еще большего уважения, чем законная жена. Законная жена Аллахы. Оҕата көрсүүлэһэр киһи туһунан да көрсүүлэһэр киһи ханнык эмньигэ баартай? Нууччалыы эмньи да? Били Ким буолуода били киһи. Кара? Преступление наказание бакта. О. На таптал улахан хуакта курдук. Та болдун багар көрсүүлэһэн барандар Серьезно передача на хаярын кула. Ага, мана хабылларгы пол. Ага, Лев Толстой, Анна Каренина. Сөп, сөп. Да. Биһи улаана бу канал көрөөччүлэрин, бу кабарыгытын кэрэҥардары бу саасты манныгы бырааһынньыгынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Николай Гоголев уонна мин айгылаан буоламмыт сааскы күн курдук наһаа чөдүк чаҕылыйа сылдьан сырдыы сылдьан бу лампа курдук вот уокут хаһан даҕаны умуллубатын уонна эһиннигитигэр сырдык эрэ уот тыктын диэммин ис сүрэхпиттэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Тус олоххутугар, дьиэ кэргэҥҥитигэр куруук оттон барыта тэҥҥэ буоллун, бэйэҕит чөл сылдьыҥ, харыстаныҥ, эһиги эр дьоҥҥут, кэргэттэргит, аҕаларгыт, убайдаргыт, уолаттаргыт эһигини куруук ытыс үрдүгэр илдьэ сырыттынар. Барыта тэҥҥэ буоллун, барыта кэминэн буоллун. Уонна бу каналга подпискаланыҥ, лайктааҥ диэххэ, комментарийдаан, комментарийдаан, этэҥҥэ буолуҥ. Дьоллоох буолуҥ.